old, taga Bangbangawan, San Fernando City, La Union. Tinaganak na ni Ruben Mendoza kay ni Felicidad Mendoza. Asawain na ni Sheila May Pendaden Palad, 27 years old, taga Amgid, Candon City, Ilocos Sur. Anak ni Edgar Palad kay ni Maribeth Palad. Ti pagkasaranda, ijay Sacred Heart of Jesus Parish, Galimuyod, Ilocos Sur, into no March 21, 2026. Intayo maniraman, dagiti mangipaay ti misa pagyaman, Rogelio Eranya and family, Mr. and Mrs. Pepito Valdez, pagyaman ni Mr. and Mrs. Benjamin Valdez, Willie Balbin and family, Wilma Jimenez and family, Emilia Aber and family, Marcelina Ordonia and family, pagyaman ni Perla Rigor. Kasapay met ngayon tayo iraman, nga ikarkararagan dagiti kararwa ni Dominador Aber, Severino Aber, Onofre Ordonia, Dominador Aber, Celerino Aber, Severino Aber, Bernardina Soran, Kenny Ambrosia Eranya. Tumakder tayo. Dayon ken ni Jesus, irukoy daytoy bagi, puso na ayat, dayawen di agresat, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabalin, ti kataklin, amang tinawadwan, abigsa itipegat, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Dito'y daga, awan makaliw-liwa, ngunit iyasilen, di tapusuan na paten, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ni Apo Jesus, iso ti mangted, ti pudpud no abiyag, no awaten tayo, no pasangbayan ti iso na iti puso tayo, maaddaan tayo, iti si bibiyag apamati,
nabiyag apa nagbiag, agkamatalit grasya ken bendisyon na. Tapno maikaritay ang makiranod iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, ket pagbabawyan tayo ida. Datay amin kuna tayo agkonpesarak. Iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat. Asyak nakabasula. Iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat. Tay kakaasid kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asiko, when na po mga asika. Kumararag tayo. O Diyos, si katiubog ti amin nga imbag ken kaasi, impakaammom kada kami at ikinadakes, maagasan babaen ti panagay ayuno, panaglulwalo ken pananglimlimos. Ipaay mo kadi adakam amadagsenan, gapo ti pannakaammumi anagbasol kami, palaganan na kamkuma babaen ta kaasim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Mawaw unay dagiti tattao ket intuloy dati nagreklamo. Apay ngamin ngenwar na kami iti Ehipto kinunada. Tapno patayan na kami iti wow, agraman dagiti anak ken dagiti animal mi. Si papasnek ti Moises a nagkararag iti Apo. Anya taramidek kadagitoy at tao kinunana. Dandani dakon uburen. Kinunati Apo ken ni Moises, mangikuyog ka iti sumagmamanu a pangulo ti Israel, ket unaan nyo dagiti tao. Alaem ti sarukod mo, nga inbaot mo iti karayan Nile, ket inkan. Agtak derak to iti sangwanam, iti rabaw ti batu ti dantay Sinai. Ibaot mo ti sarukod mo iti batu, ket agpuswak to iti danum, ngay numen dagiti tattao. Inaramid ni Moises daytoy iti matang dagiti pangulo ti Israel. Napanaganan ti diso iti Masa ken Meriba,
agsipod ta nakisupyat dagiti Israelita, ket sinuot da ti Apo idi saludsuden da. Adamet la ti Apo kada tayo wanawan. Ti sao ti Apo. Itangal daw, denggan nyo ti bagana, saan kayo ngagsuksukir? Itangal daw denggen yu ti bagana, saan kayo ngagsuksukir. Umay kayo, ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipayan tayo iti naragsak, adiri ti bato, amang salaknib, ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo ti sangwanan na, ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak, kaditi pagdaydayaw ken kuana. Itangal daw denggen yu ti bagana, saan kayo ngagsuksukir. Umay kayo, agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo ti Apo na marswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban ngay aywanan na. Saan kayo ngagsuksukir akasi tinarami dagiti amayo ija meriba, when iti daydi aldaw akad daday ti letang ija masa. Sinuot dak sadyay ket pinadasdak, idintuan nakita dati naramid kung agpaay kadakwada. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Itanta na palenteg tayo iti sangwanan ti Diyos babaen ti pamati na ikapya tayo ni ti Diyos gapu kini Apo tayo Heso Kristo. Na sinayasideg tayo babaen ti pamati ti parabor ti Diyos a pagtakderan tayo ita. Agragu tayo nga rod iti namnama a mairanod tayo iti dayag ti Diyos. Saan na tayo apaayen daytoy anamnama, tayong parukpok ti Diyos, tayat na kadagiti puso tayo, babaen ti Espiritu Santo, asagot na kada tayo. Idi awang pailaeng ti kabailan tayo, iti tiyempo a pinili ti Diyos, na tay ni Kristo gapu kadagiti managdakdakes. Narigat abanag a matay ti maysa a tao, gapu iti nalinteg a tao. Mabalin nga ta nga adda makaitured a matay, gapu iti naimbag a tao, ngem impakita ti Diyos ti ayat na kada tayo. Idi managbasol tayo pailaeng, natay ni Kristo gapu kada tayo. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Sidadaan kang Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan ok tinagan mo. Maitantan ok tinagan mo. Apulugtang to'y panunot ko, ipahay mo kat bendisyon mo. Tapnog tulnog daytoy puso, nga agtungpal nagen mo. Sinadan kang Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan ok tinagan mo. Maitantan ok tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta
ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Dimteng ni Jesus ijay sikar maysa nga ili ti Samaria, iti asidag ti talon nga inted ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Adda sadya ti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay ti bubon, gapo ta nabannog unay anagna, nabannog anagna. Ngan nganiting nga ti aldaw idi. Napanggimatang dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Iti saan amabayag dimteng ti maysa a Samaritana tapno sumakdo. Makiinumak man kinuna ni Jesus ken kuana. Anya kinuna ti babae maysa ka a Hudyo ket makiinom ka iti maysa a Samaritana. Ta saan nga ugali dagiti Hudyo ti makilennangen-langen kadagiti Samaritano. Kinuna ni Jesus, no ammom lakuma ti sagot nga ited ti Dios, no si asino ti dumawdawat ken ka iti inumen, dumawat ka kumamet ken kuana, dumawat ka kumaken kuana, ket ikkan na ka itinabiyag adanom. Apo na unag ti bubon ket awan met pagsakdom, kinuna ti babae. Inted kada kami ni Jacob nga ama tayo, daytoy abubon. Nagin inuman na daytoy abubon, agraman dagiti anak ken taraken na. Dakdakkel kaaya ngem ni Jacob. Kinuna ni Jesus, si asino man nga uminom iti daytoy adanom, mawaw tumanen. Ngem ti uminom ti danom nga ited ko, saan to amawaw. Ta ti danom nga ited ko, agbalinto nga ubbog iti uneg na amang ted ken kuana tinabiyag adanom ken biyag nga agnanayon. Kinuna ti babae, apo ited mo man kanyak dayta adanom, tapno jakton mawaw wenno sumakdo ditoy. In kaayaban ti asawam, sa kaagsubli ditoy, kinuna ni Jesus, awan asawak, kinuna ti babae. Agpayso nga awan asawa, agpayso takunam nga awan asawam, kinuna ni Jesus, namin lima ka anaki asawa, ket saan mo nga asawa ti lalaki akabbalay mo ita. Pudno ti imbagam kanyak apo, kinuna ti babae, madlaw ko a propeta ka. Ditoy bantay tinagdaydayawan dagiti ammami iti Dios. Ngem da kayo a Hudyo, kunayo nga ijay Jerusalem, tirumbeng a pagdaydayawan. Kinuna ni Jesus, babae, patyem ti kunak nga umayto ti tiyempo, asaan adito'y bantay, wenno ijay Jerusalem, ti pagdaydayawan iti ama. Da kayo a Samaritano, diyo ammo no si asino ti daydayawen nyo, da kami ammumi ti daydayawen mi, taaggapo kadagiti Hudyo ti pannakaisalakan. Ngem umasidag ti tiyempo ket dimtengen, adagiti napaypayso nga agdaydayaw, daydayawen danto ti ama, ti Espiritu, ken ti kinapudno. Tadagiti kakasta ti sapsapulen ti ama nga agdaydayaw ken kuana, ti Dios ket Espiritu, ngarod, dagiti agdaydayaw ken kuana, masapul nga agdayaw dati Espiritu ken ti kinapudno. Kinuna ti babae ken kuana, ammok nga umayto ti Mesyas a maawagan iti Kristo. Inton umay ibaganan to ti amin nga amin abanag. Siyak dayta insungbat ni Jesus. Wen siyak a makisasao ken ka, iti dayta kanito simmangpet dagiti adalan ni Jesus. Kasta unay ti siddaaw da tanadanon da a makisasao iti babae. Ngem awan kadakwada tinagdamag iti babae no anya ti masapul na. Saan damet a nagsaludsod ken ni Jesus no apay a makisasao ken kuana. Pinanawan ti babae ti karamba ket karambana ket nagsubli iti ili. Umay kayo kinunana kadagiti tattao, adda nang ibaga kanyak ti amin nga inararamid ko, saan nga ta nga iso ti Kristo, umayiyo kitaen. Rimwarda nga rod iti ili ket napanda iti ayan ni Jesus, kabayatan na, yaw awis dagiti adalan ken Jesus, maestro umay kamanganen, ngem kinunana kadakwada, adda taraon ko adiyo ammo, iti kasta nagsisinaludsod dagiti adalan,
Si asino nga tatinangted ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada, titaraon ko iso ti panagtungpal ko iti pagayatan tinangibaon kanyak, ken ti panangilipas ko ti paaramid na. Adda pagsasauyo, opat pay abulan ket panaganin, ngem ibagak kada kayo, kitain nyo na imbag dagiti taltalon, natangkenanen dagiti dawa, ket mabalinen nga anyen. Matangdanan ti agani, ket urnungen na ti apit, para iti biag nga agnanayon. Iti kasta, agpapada nga agragsak dagiti agmula ken agani. Tapudno ti pagsasao, may sa ti agmula ken ti agani. Imbaon kayo nga agani iti saan nyo ang nagbannugan, sa bali dagiti nagtrabaho, ket da kayo ti aglakam ti nagbanuganda. Ado a Samaritano iti dayta nga ili tinamati ken Jesus gapo ti kinuna ti babae. Imbaga na kanyak ti amin nga inararamid ko, isot gapo na nga idinapanda ken Jesus, indawat da a makipagyan ken kuana. Nagbati ni Jesus sadyay iti dua nga aldaw. Ado pay tinamati ken Jesus gapo ti insursuro na. Kinuna dagiti tattao iti babae, mamati kamin asaan agapo iti saom. Saanin agapo iti saom, ngem gapo tada kami amismo tinakangeg ken kuana, ket ammumi atalaga nga isu ti mangisalakan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nagtugaw tayo. Good morning. Medyo atidog daytoy Ebanghelyo tayo, daytoy gamin longer form ti innala tayo ta napinpintas na i-explain amin daytoy na aramid. Anya daytoy kitaan tayo ni Apo Jesus imbaga na aminan. Kunana I am the light of the world, siyak ti silaw. Imbaga na I am the door, siyak ti ruangan asumrekan dagiti karnero. I am the good shepherd, siyak ti naimbag pastor. Anya pa timbaga na, I am the way, the truth, and the life. Siyak ti dalan, ti pudno, ken ti biag. Idi ko ang kunana, daytoy ti lasag ko. Kunana iti, naudi apang rabii. Daytoy ti darak. Tatan kunana manan, daytoy Ebanghelyo tayo, siyak ti si bibiyag adanom. I am the living water. Siyak ti mangted ti si bibiyag adanom. No kitaan tayo, imbaga na aminen, sinakupan na amin ti panagbiag tayon. Kunana pa siyak ti silaw, adda amin ang kinumpleton ni Apo Jesus. Kuno kitaan tayo, tata siyak ti si bibiyag adanom, kunana anya manen ti pateg ti danom iti biag tayo. Iti umuna nga maibasa, ang nanggagan tayo. Dagiti Israelita, gapota adipen dan, inruar ti Diyos ida babaan kin ni Moises, rimwar da ija Ehipto, tapno mawaya-wayaan da ta slave da nga rod ti for how many years nagbalin da nga tagabo, kitatan they become free, mapandan mawaya-wayaan, indaldalan ti Diyos, nagdakkel ti trinabaho ti Diyos kadakwada, anya day jay, pinagbitak na di baybay, nya? Dajay babaan ti sarukod ni Moises, tapno laeng makapanaw da, nakaadado nga inararamid na tapno maipanaw da ida. Idi addadan ijay letang desierto, idi addadan ijay nakaadado nga panubok anya dayay. Nagreklamo dagiti tattao, awam met ti kanen mi. Pipia pa ijay Ehipto, tauray no tagabo kami, mangan kami, uminom kami. Anya tinaramid ti Diyos, nagreklamo da, inikan naman ng timana akanan da, tukling nga si dada. Agreklamo talata. Anya tinaramid ti Diyos, nangited iti nakaadado nga, anya naganan, sakit, epidemya, plagues, anya dagijay, napantingilaw, napantiuleg, napantigaddil, nagsasakit da amin, nakaadado nga sakit nga inted da tapnula ang agsublida kini Apo Diyos. Tatan common datoy kwadan, komplendan anya daytoy danom. Awan ti inuman, siyempre desierto dayta. Napadasan yung tinawaw. Hello. Napadasan yung tinawaw. Gasam ta awan ti inuman da ori dagiti taraken da matay dan. Kinagreklamo da, anya ti kunada,
kunada dagiti tattao. Awam mo ti inumam mi piyapay ijay agsubli da man ang daan nga ayanda nga tagabo. Katatan anya ti kuna ti Dios ken ni Moises, kuna ni Moises ngamin nagkararagan, apo uberen da kon batwen da kon anya ti aramidag awam mo ti pagpainom. Imbagam mo nga dito iti pangipanak. Anya ti kuna ti Dios umunaka ing katibantay Sinai. Itik all mo dayta sa rukod mo, ijay bato agpuswak ti danom isunto ti inuman dagiti tao. Sigun ka dagiti napan ijayen ken agad adal ti Biblia aging gatatta adda pay lakano dayjay nga ubbog. Nagmayat ko mamon no makita tayo ti personal. Dispensar tajak pay nakapan. Kadda pay laeng kano dayjay nga ubbog nga naginumanda aging gatatta. Kinaaramid akasta ngem na panaganan dayta nga lugar iti Masa ken Meriba. Apaya nga Masa ken Meriba tinai baga kadakwada sinaludsod kinarit dagiti tao, challenge da ni Apo Dios, gapota nakita damet ti trabaho ti Dios kadakwada in daldalan na ida, inted na ti masapol da, ngam nag-question da anya dayjay, anya ti saludsod da, adda kadi kadatayo ti Dios. Ngaji ti saludsod da, adda kadi kadatayo ti Dios. No dadduma dayjay mo ti question tayo. No daduma, the same question nga, adapay na mangibaga, where is God when bad things happen to me? Kung adapay na jay. Uray no napintas, di mararamid kada tayo, ngam no makari na tayo ti panubok. Ay so di jay, agsaludsod tayo, adda ka di Diyos. Adda may isang agayim ko. Nagsirserbi ti simbaan, sipod pa'y sipod, kabayatan di pa nagtrabaho na, napingat, nagkarkararag, napagridwar na dagiti anak na, pagamuan imay ti panlubok ti biyag na, natay ti asawa na, na-stroke iso na, hindi na-strokean, DJ kapingutan nga anak na, kagagutan nga anak na, number 1 nga mangsup-suporta kanya na, kasi na po Diyos na paadal na na-stroke, imunapay nga natay. Amuyo ti kunana da ito'y gayuman. No daduma apo ka, I no longer pray my rosary kunana. Apaya, dati-dati napingatak nga grosaryo. Apaya, kasla mo binaybay anak ni apo. The same question. Awam mo nagkurangak, awam mo linuklukok nga tao. Tao-tao akti simbaan ngam apaya nga dumteng da ito'y. Kasjay mo dagiti Israelita. Nagado ti grasya ni Apo Diyos kadakwada, ngam idi umayon ti panubok, sinaludsod-dan, inawagan dan ti Masa ken Meriba, ta question dan, adda ka di Diyos. Adda ka di ti Diyos kada tayo. Kasi di mulakan niya tayo. Common nga question tayo no daduma, no dumteng tinadagsen nga panubok, nakaro a sakit, uno anyaman nga pakarigatan tayo, salsaludsudan tayo no daduma, adda ka di kada tayo iti Diyos. Kabaliktaan. Dahito from kinamanagayat ni Apo Diyos, aging gana nga inayat na dagiti Israelita, idinari idadapan nubok, question dan ni Apo Diyos. Baliktad mo dahito ibanghelyo. Anya mo ti ibanghelyo? Iji bubun ni Jacob. Gaputan na nabandog ni Apo Jesus nga nagtugaw ji igid. Pagamon sumungad ti maysa a Samaritana. Pagaammo tayo ti Hudyo ken Samaritano, ti taga Samaria, handag kaalaan. Dagiti gamin Hudyo, they believe that they are the chosen people of God. Isuda ti pinili ti Diyos. Kadagito'y amin-amin nga kultura, isuda laeng ti usto ti panagdaydayaw na, all the rest awanen. Kanya timbaga na, minumak man, handa mabaling nga agkadwa dagitoy. Sigun ti biases, di cultural bias nga na aramid ijay, hanga mabaling nga agkadwa. Ngam ko na ni Apo Jesus, minumak man, dandaniteng nga ti aldaw. Imagine nyo, dandaniteng nga aldaw. Apaya ngamin, nga dandaniteng nga aldaw, kadagiti eksperto ti Biblia, kunada ijay Jerusalem, no tinga aldaw nakapudpudot kunada 39 degrees. Katatan ka na pudpudot kanya tayo umabot pa iti 40 plusan. Ngam apay ngam panagsa do iti babae, ngamin no agsa do ti bigat wenno ti malem mauyaw, apaya makikam ka malala. Kada iti kultura da no makikamalala ka, ibaleng na ka ti society, ihan na kakayat. Handa ka nga, o dilawon da ka, or isaklang da ka,
bansagan da ka pa, aging gana matay ka. Iso nga napanday ito nga babae, ititeng nga ti aldaw, nakita na ni Apo Jesus. Kung na ni Apo Jesus, makiinumak man, ikanak man ti danom. Dahil ti babae, amunan ti bayas, apay nga makiinom ka kada kami kahan nga mabalin kada kayo nga Hudyo. Hindi yan, simrekan ni Apo Jesus. Dahil ito'y narugit nga babae, imbaganan, ayabam ti asawam. Awan ti asawak, awan asawam, ngam, opat ti nakidennaam, tata sa bali man ti kabkabal, ni ka nakarumot a dato'y, gasa mo ta, maikalima dato yan, diyan mo no taga Salcedo dato maikaliman akadennana, ka opat ti nakabkabalay mong kunana, dahil ti kabkabalay mo tata, haam mo nga asawa. Natukay di babain, apay nga amunak. Dahil di tinakadlawan na, apay nga amunak. Ikanak ti danom ko na naawa mo pagsadom. Nga English tagsadom. Nga makamukay taon. Awa mo pagsadom, awa mo pagtakom ko na. No ammom la kuma kunana no sinno dumaw-dawat ken ka ikan na ka iti si bibiyag adanom nga danom nga makabiyag ken haang kanton nga mawaw haamon ton nga amon tibi makaited kanyam tibiyag nga agnanayon anya ti kuna daytoy nga babae ikan nakman iti dayta nga danom natukayon dayti babae from ibilbilang da nga narugit tibiyag na idinasarakan na ni Apo Jesus na addaan iti biyag. Dahil jayan, haan lang nga di physical nga danom, di material nga danom, tinaitid king kwa na, di pa nakisenarak na kin ni Apo Jesus na addaanan iti biyag. Tauray da tayo nga tattao, kaya't tayo man wano saan, ado kada tayo, ti agbibiyag anatay. Ado kada tayo, ti si bibiyag ngam awanan ti pudpud no abiyag. Ado kada tayo. Ado dagitay kasano ti pan nakakita tayo ti tao nga nabiyag ngam natay. Mangmangan tayo met. Naglaing tayo pa'y nga mangan. Nangruna no at da punsyonan. Sa nga tuon pa'y ta basit pa'y ta planggana nga pagyanan. Namangmangan tayo mat, umininom tayo mat, agtrab-trabaho tayo, ngam no daduma, basically natay tayo. Taapaya, no awanan ti namnama, no awanan ti ragsak, ijay trabaho, no awanan ti ragsak ti biyag, no maintenance mode, ladi ijay pa nagbiag tayon, natay tayo basically. Hala ko maji relationship ti agasawa, an-anusam laeng ngam awanan ti ayat, the relationship is dead. Iya trabaho. Pilpilitom lat agtrab-trabaho because of salary, because of honorarium. Ngam kinagpaiso na awanon ti biyag ijay panagtrabaho. Basically natay. Iti gimong tayo, ti sisa tayo, panagkakaaruba tayo. Yung daduma ti relasyon tayo agkakaaruba, natay. Haan nga magbiag. Awan ti langan-langan nga nasayaat. Because of, anya dagajay, biases, sakit tinakam, dagiti, anya na ganan na ililuman tayo no daduma, basically, ti relasyon tayo, natay. Ngam ni Apo Jesus, dinasarakan na daytoy nga babae, inikkan na itibiyag. Anya ti inarami daytoy babae, pinanawan nan dayjay material nga banag, pinanawan nan di karamba, amuyo ti karamba. Oh, amuyo karamba. Di pagsado na pinanawan nan. Nakapatpatag kanya nata, isugarod pagbiag da danom. Ngam idinasarakan na ni Apo Isos, nabaulan na pinanawan di karambana. Napan na inwaragawag, hey, umayo kitaan, kunana. Imbaga na amin nga inararamid ko, iso siguron ti propeta, iso siguron ti Kristo. Tiragsak na nga nakasarak kin ni Apo Jesus, pinanawan na di karambanan, napanen, inwaragawag na, napanmo dagiti chismosa nga kaaruba na. Ayan na, kitaan tayo ma. Kaslamag kanya yun O simang pa di anak na masikog, ayan na, kitaan tayo man. Napandakinita, idinakita dan, iso day jayan, nangagda di pamagbaga ni Apo Jesus, na addaan damot tibiyag, uray pa'y no haanda nga
katribuan, uray pa'y no handa ka pamatyan, uray pa'y adda bayas ti relasyon da, imbagadan, agyang kamampay kada kami. Kada tayo makakabsat, anya ti pakaibagayan na kanya tayo daytoy. Umuna, naibunyag kada tayon tinabiyag adanom, anya jay danom ti bunyag. Idi na bunyagan tayon, nagbalin na tayon abagi ni Kristo. Wan agbibiyag tayon. Ngam anya ti misyon tayo. Mabalin tayo mat nga iburay, dayta nabiyag adanom kadagiti kakabsat tayo. Mabalin tayo nga iranod, mabalin tayo mat nga ikantibiyag, dagiti kakabsat tayo. Anya dayjay. Nakaad-ado nga bendisyon tayo, nakaad-ado a parabor tayo, mabalin tayo nga iburay, tapno maaddaan damet tibiyag. Adda pa'y bisita tayo. Nadag medical na ay dental mission ijay, nga to. Nagapuda pa'y Manila. In sakripisyo dati umay, profession da day, adda trabaho da, mabalin da nga ag-clinic. Ngamga po di ayat da, dagiti kakabsat nga ag-problema matingipon na, ingkay to agpaparoten. Tapno di agsaksakit, maproblema, maaddaan mo timay-mayat nga isam. Iso nga no kaya mo nga perfecta isam mo, paikat mo amin tangipom mo. Naman nakiponsyon ka nga problema, handa ka pakpakan, ikatem taon. Tapno marinada nga adda mo ginawa, agsaksakit garod, kadi tayo magkabailan amin, adda mo dagiti kakabsat, numapantay ita ka sangaribo, di amot ti sa bagay libren samot. No anya di adda kada tayo, no anya tinaiparabor kada tayo, bakat ipagarup mo ag subsobram laeng ngem agbalin abiyag kadakwada. No si ka tinawadwadwad ti parabor na ti panang ipagarup mo ore 20 pesos laeng no maitulong mo takaarubam di mo ammo nga biyag kanya na. Mabalin tayo nga mangted ti biyag iti sabali. Kadagita ubing mabalin mo nga mabalin nga pagrara makaparagsak. No, ada dagiti badbado dagiti apom kadakwa nga ti panangipagarup mo ka basura mga basura baka no iburay mo met dagita ore ka ay ayam laeng ngono bado na baka makaitud mo ti biag kadakwada. Sakbay nga ag-expire dagiti adda ref mo ka dagiti adda grocery nga kwa mo mga ituden 2 minutes laeng nga ag-expire baka ipagarup mo ka kanyam awanon serbina ngem baka makaitud ti biag. No iranod mo kadakwada. Dahil ti purpose na kas ano nga makaited tayo iti biyag ti sabali. Maka-inspirar tayo pa iti sabali. Mabalin tayo mat nga maited dahi ta na biyag adanom. Kas ano? Agsaksakitak mat father. Kas ano nga rod nga makaitedak iti biyag. Excuse me. Nakaad-ado dagiti cancer survivor kada agsaksakit. Uray pa'y no agday dialysis, ngam no maawatan da dayjay nga nayon ti biag ti panagsakit, uray pa'y marigrigatan da, makapagisam, they can still smile. Mabalin nga inspirasyon ka kadagiti dadduma, nga uray pa'y cancer dayta, mabalin ka nga inspirasyon kadakwada. Uray pa'y no problema, nagado problema, apo, di pamilya mi nga naurnos, mabalim mo lat ti agkatawa, mabalim mo nga inspiraran, tadagiti kakabsat nga agproblema, malag-ananda. Tati mistake tayo no dadduman, no adda sakitan, adda probleman, ilan sa tayo may ijayan, kaslapay basol aminen, subyanan tayo, mo na nga maibasa, saludsudan tayo no dadduma nga, kay kayat nakadini apo, Diyos wanuhaan. No daduma ka datay may ijayan. Ngam kinagpaiso na, we can still inspire people. Uray no adda sakit, uray adda problema, uray no may pinagdadaanan nga kuna tayo, mabalin tayo latta nga, makaitud tibiyag iti sabali, iti kakabsat tayo. Ngam laglagi-pan tayo, anya ti rason na daytoy. Ulit-ulitin tayo kakabsat, may sa titulbag anya dayjay. Sa tay la mabalin ngamin, nga agbalin tayo nga ubog ti kaasi, ubog ti ayat, ubog ti napudno nga panagserbi, sa tay la mabalin nga inspiraran dagiti kakabsat tayo. No, kasla dahi ti Samaritana nga babae, nasarakan tayo, napastrek tayo ni Kristo. You cannot give what you do not have, kunana. Without Jesus, haantay mo't nga mabalin nga i-inspire. No awan ni Apo Isos, haantay mo't mabalin nga makaited tibiyag iti sabali. Sa atay lang makaited iti biyag, no pudpud no naununag,
no seryoso nga datayo adda ni Kristo kada tayo. Iso nga daytoy babae from dark side of life nagbalinan nga brighter na lawlawagan apan namot inawis dagiti pinanawan na di material nga danom inawis na dagiti kalugaran na nga mangibagbaga nga dagiti Hudyo adda ni Apo Jesus haanda nga kakadwa nga naikandamot iti biyag. Ti biyag nga napnap no tinamnama, ti biyag nga napnap no iti kararag, babaen ti napudno nga panagkararag, adda namnama, ti biyag nga agtultuloy lat tatiragsak na, iso day ta tinabiyag apamati. Iso nga no, makapagkatawa ka pa'y laeng. Hindi mo ano manubulan ka, ano tinaudi nga panagkatawa yaw. Hello? Awanan? Natay kayaw? Hindi kayo sapay makakatawan. Mano nga bulan nga nagkatawan, you can still laugh, uri at the problema. Naman ka ngagkat katawa nga uri at da kanto ikadena. Sige, igalot da kan. Uray no at da pagdadaanan, mabalintay lat nga inspirasyon iti sa bali. Uray marigrigatan tayo, agbalintay lat nga danom. Nabiyag nga danom, tapno maaddaan ti biyag ti sa bali. Anya ti sikreto na ni Apo Jesus, paunagan, parungbuan, titalagkeng kwa na, uray no adda panubok, uray no adda pakarigatan, mabalin tayo ti agbyag anawaya, agbyag asibibiyag. Taado tinabiyag anatay. Adda nga marigatan di si bibiyag ngam tinamnama ti pamati ken ti puso natay. Iso nga pagbiyagan laeng may sa laeng ti maka ited ti pudpud no nga ubog anya dayta ni Apo Jesus. May sa laeng ti mangted ti pudpud no nga ginawa anya dayta ni Apo Jesus. Iso nga ron nga papaunagan tayo ti relasyon tayo tapno agbiag tayo makaited tayo met iti biag kadagiti kakabsat tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos, sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyana san anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet anailansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw ti makannawan ti ama. O may tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti ama ken iti anak kat nagsao babaen dagiti propeta. Mamati ak met ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kayat ti Diyos ang maisalakan tay amin, masapul nga rod, tinaan-anay, apanagdingeg, ken panangsurot tayo ken Kristo, kumararag tayo ita ken kuana, ket dawaten tayo, dagiti kasapulan tayo, kuna tayo, apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo ti iglesia, buklen nagtitatao ti Diyos, sapay kumatawan ti dua-duana ang mga ramid kadagiti masapul a panagbalbaliw. Tapno may pakita na dagiti tattao iti lubong ita panawen tinapaypayso alang nga ti pagayatan ni Kristo. Kumararag tayo iti apo. Idawdawatan tayo dagiti amin, dagiti adda mabalin na pangiramanan iti sa bali
sanikwa, sirib, tiyempo, wenwayat. Sanda kumangag takta ka mangipay, ti mambalinda ngay tulong ka rin ti makasapul, nakurapay ken marigrigat. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti tattawa mawaw ti wayawaya ken kinalinteg. Magunod da kumati birbiru ken da ket maragpat da ti panangpadayaw dagiti tattao kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo amin anaganak ti kinalinteg ken ayat ti pagbatayan ti amin ngay sursuro da kadag ti anak da tapno adayat ken talek iti sidong ti pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo. Awaten tayo kumasiraragsak ti siya sino man ang makalangen tayo nabaknang man wenno na panglaw kas panangawat ni Kristo iti tunggal maysa kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Ipanangikarkararag tayo kadagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Ti special intention ni Erlinda Mayrina, ti special intention ni Ruth Ballesteros ken ti pamilyana. Kumararag tayo, Apo sika ti pagkamangan mi, amami ana ilangitan ni kumaesos nga anak mo, ti mangidalan ti panagbiag mi, ikan na kami itikired tinakem asumurot ken kuana, uray ti pakarigatan mi, ta iso ti agnanayon nga Apo pagulidanan mi, dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi.
kadapo araraw miken. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Pet may paaya pakidaydayawan kan pakaigloryaan tinagan na kan kastamet na pagimbagan tayo kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaan day ti a sakripisyo ipaay mo kadi tay kagumaan mi apakawanen dagiti basbasol dagiti kakabsat mi. Tapno pakawanem met dagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay ama ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo idi adimawat iti danom nga inumen na itay babae at taga Samaria. Imparabor namot idin ti pammati kan kuana. Tinarigagayan na ti pammati tay babae, iti kasta mapasgad na ti uneg tay puso na, ti apoy tinadyosan nga ayat. Anansata agyaman kamken ka, ket makidanggay kami kadagiti angheles, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apagsuan, ti langit ken dagan napno dayti pakaiday dayawan. Hosana iti kangatwan adaydayan ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga roti paay mo tay Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Abaen ti krus kenin ka panaguan
iti ngarod panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag kan ti kalis, ti pannakaisalakan, agyaman kamken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysain na kamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo, ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pempay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan, as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, ta ipaay mo met, takaasim kada kami, aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dito'y dakaka sa dilagi. Item kadapang di aldaw ito, di kanen mi, di patinayong aldaw pakawanen, dagiti basbasulmi, basmet kuman, iti pamakawan mi, kadagiti met nakapaso, kada kami. Inakambe ay bayan naman mo, iti suliso eti salakan iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinaga sa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam,
ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Pasmasong tilubong, idem kada kampi. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa. O Jesus, sumay ka. Dito'y pusok ag naed ka. Ikot ang tuy biyag ko ken kararo. Tapno diyag to maisin na ken ka. Iturong nakadua Apo, tarabayeng aladay to'y numo. Tapno agserbiak asipuput mo, aging katong palto'y biyag ko. Pati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Ket ti asin, Isu Apo ti kiret ko. Ket ti bilik mo, Isu Apo ti bonus ko. Nga atong kinabot mo. Dati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Ket ti asin, Isu Apo ti kiret ko. Ket ti bilin mo, Isu
Susay ka, dito'y pusok at naet ka. Ikutan to'y biyag ko ken kararo, tapno dyan Tumaisinaken ka. Kumararag tayo. Inawat mi apo ti talged ti agnanayo na kinagasat, idinto tadda kampay laeng dito'y daga, naramanan min ti tinapay ang naggapos sa dilangit, dawaten mi, tati maaramid kada kami babaen ti misteryo, pataudan bunga na, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso ang magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kadagitay ada problema na tingipon apo madadjay nga to kay lata ko mamakam uno dagiti kakabagyan tayo ti dental mission mangrugi ti nobena tayo into no Martes ti Rabii apo agnobena sa misa ni Apo Jeric ti umuna nga umay mangnobena kada tayo apo. Ito no malum no bigat maipakaam mo kadagiti masiknan intay agmisa di ayan ti bangkay di balay ni Sanggonyan Mario Lasan. 5:30 ti malum apo. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Naimbag bigat tayo amin apo. daw panagyaman tayo kakapsan, yaay ni Jesus Diyos tayo kenaya, adungal daw di naglamas kanya, barangay tuyen di bangten uto aras. Biyag ko na palabas magpaliwag ina, tulong iti Diyos na namaet ida.